E fin di siman aki tin inscripcion di Kaiso en Soca Monarch. Expectativanan ta hopi halto especialmente si mira atras na e festival di aña pasa cu tabata e prome aña cu e organisacion musica a tume over. Nos por spera cu cos lo ta mas grandi mirando cu nos ta den celebracion grandi di Carnaval 60, Carnaval di Diamante. Pero pesey mes nos tin cu nos den studio awe Hilbert Cruz pa conta nos mas di kico nos por spera. Edward bon bini y un biaha mas masha danki pa acepta e invitacion. Mi ta kere prome cu nos cuminsa nos tin cu toca e tema anke cu mi por asumi cu cosnan ta mas trankilo awor akinan. Pero tawata tin un situacion y mi mi ta kere ta nos deber di informa e televidentenan cu sac algun siman pasa a yama un rueda di prensa cu urgencia pasobra tin problema atrobe cu musica. Di boso banda kico a pasa? Wel, na primer lugar danki pa e invitacion, un placer. Locual cu a pasa ta algo, ban pone asina, demasiado simpel den nos bista. Nos ta tin un acercamiento cu sac, un acercamiento, un encuentro hopi amistoso, ban pone asina, nos a yama nan, pidi nan un reunion pa nos por conversa. Pa motibo cu mi ta, nos ta considera cu nos tur ta partner den e gran celebracion akinan di Carnaval, e musiconan, e carnavalistanan, e medionan, tur ta nos hunto ta haci carnaval y mi ta kere cu semper mester tin espacio pa nos por dialoga, pa nos por conversa y esey ta ta e motibo cu nos a acerca nan y mira si kisas nos por yega na un miho formule pa locual ta e acuerdo cu nos tin pa e festival. Naturalmente esaki ta a basa di boso experiencia cu e prome festival cu boso a manda. Exactamente, exactamente. E festival ta ta un exito total. Mi tin di bisa cu pa nos e tabata e tabata un dream come true pa motibo cu locual cu nos kier a haci ta hiba e festival riba un nivel mas halto, locual cu nos a logra tambe. Y pues e ora einan nos a nos a sinta cu nan, nan a pidi nos mas di un manera masha amigabel mes si nos por manda nan un proposicion, locual cu nos a haci tambe, nos a formula un proposicion profesional mand'e pa nan manera cu mester ta. Y next thing cu nos sa ta cu Sac a scoge pa bay haci un rueda di prensa y anuncia cu tin problema, cu tin impasse, etcetera, etcetera, cu locual cu nos ta lamenta pa motibo cu mi ta kere cu ora cu dos partner ta sinta conversa, dialoga cu otro, no ta etica pa bo haci el dje formanan. Mi no ta cuestiona niun hende su modus operandi, nan lo sa con nan ta haci nan cosnan, pero nos a lamenta esey si. Automaticamente nos a comprende ora nan cu di e forma aki nan ke laga nos sa cu nan no ta acepta nos proposicion. Nos lo a spera cu kisas nan lo manda nos un counter proposal cu nos por a sinta bek y sigui a dialoga, pero lamentablemente e mester a termina dje forma aki. Pues automaticamente ora nos mester a contesta nan bek a traves di nos abogado cu nos ta comprende ora cu nan ta nan ta cera e portanan un biaha mas y Y no automaticamente ora nos ta continua ora ki acuerdo cu nos tin y nos ta bay organisa e festival todo en grande atrobe mescos cu nos haci aña pasa. Si, pasobra e un dado momento hopi hende a cuminsa specula cu no SAC ta tuma e over, pero esey y un momento no tabata e caso. No, absolutamente. Nos tin un acuerdo y e acuerdo ta duidelijk. Nos tabata kier a mira berdad si tin e posibilidad pa yega na un otro formule cu kisas cu ta mas beneficioso pa ambos partido. Y lamentablemente en esey no a logra y awor aki nan tur cos ta cana normal, nos tin di bisa cu ya trabounan ta andando full scale caba ya nan na e Carnival Village. Nos tin e honor si di e honor di por inaugura e tremendo Carnival Village ki nan ta un proyecto sumamente bunita pa e pueblo di San Nicolas y ya trabounan ta andando den den viento en popa tur cos ta canando manera cu mester ta. Y boso a bay te hasta promociona e festival aki mi ta Mi tin miedo di bisa ku ta pa promé biaha festival di Kaiso en Soca Monarch ta bai internashonal, boso ta bes ta promoviendo e internashonal. Korekto. Siman pasá nos tabata di bishita na nos hermana isla Kòrsou, na unda ku tin un interes masha grandi mes pa lokual ta trata e festival di Calypso, manera nan ta yam'é na Kòrsou. I lógikamente huntu ku nos amigunan, nos koleganan di amak semper nos ta den bon komunikashon ku nan. Nos a hasi rueda di prensa i abou nos a di bishita diferente radio radioemisoranan, kanalnan di televishon i nos tin di bisa ku ya kaba ticketnan ta bendiendo aynan na Kòrsou a traves di e ofisina di post i ya tin un kantidat di hendenan ku ta preparando pa bin Aruba. Pa e festival, mes cos mañan nos organisacion ta biahando pa Sint Maarten, na unda cu tambe tin un interes hopi grandi mes pa e festival di hendenan cu ta bini Sint Maarten pa e festival y di biaha participa den carnaval y maak mee. Dus e expectativanan ta hopi No grandi. Solamente local, pero internacional tambe. Correcto. Awo, e fin di siman aki tin inscripcion. Kico nos ta spera? Well, diadomingo bo, di 6 or pa 9 or, ta bay ta na D2Y, Dress to Impress, cu ta e club nobo di nos amigo Mighty Talent Claudius Phillips, ey na San Nicolas. Un joya di localidad y nos ta contento cu tambe ta support henter festival a traves di su patrocinio di forma aki, no? Y pues diadomingo bo ta bay ta e anochi grandi, no? Nos ta sperando un cantidad di inscriving record, mi ta kere aki dan ya tin nos sa di hopi di grandinan cu ta biniendo back Fuerte, pa, si. Principalmente pa Carnaval 60. 60, correcto. Y hopi di nan cu ta biba den exterior tambe cu ta biniendo for di Hulanda, for di Sint Maarten, diferente. Dus cos ta bay ta hopi grandi diadomingo. Well, nos camaranan sigur ta bay dual pa yabana pa nos por trece un reportahe pa nos televidentenan. Prome cu nos wrap up, nos tempo a caba, Helder, bo mes nos tempo ta cortico. Mi sa cu Ronnie ta tin un pregunta pa bo. Cuminsa, ami, den cuando cu mi tin pregunta sigur. Pregunta, Helder. Kisas e venue nobo, por ta ainda e stage vast, no ta cla, pero cu bo cu e show man temporada di Calypso specific. E con bo ta mira esey cu ta bin esey back, bo kier hasi cu e Calypso tambe ta un show, paso Calypso ta lyrics, no? Exacto. E show cu mensahe bo ta trece, dus esey tambe tin back, kisas den futuro di competencia di Caiso. Si, ta algo cu nos a incorpora den e henter e setup cu nos tin awor aki, cu nos kier mantene e parti di show pa parti di Calypso. Manera bo sa, Calypso ta lyrics y hopi biaha e show ta enhance e lyrics nan y pa lo cual ta trata Carnival Village, nos ta base ta acomodando e ta bay ta un lugar mi ta kere cu tur hende lo bay sinti e ambiente, sobre cu echt nos kier crea ambiente di un Carnival Village cu cuminda, cu bebida y henter e localidad y mi ta bisa cu cuater anochi, no, tanto tres anochi di pre-final, cu 11, 12, 13 y anochi di final ta bay ta un ambiente total na San Nicolas. Well, televidentenan sa cu normalmente Ronnie ta tentami cu ami ta dual de dia na e e y cadochi ta bay dual. Mi so ta bay traha aki den, pero no ta nada, ta un bon causa. Nos ta spera. Sigur. Helbert, masha, masha danki pa acompaña nos. Sabe, mi ta sigur nos ta bay mira un par di biaha mas pa conta nos mas detaye di loke ta Caiso en Soca Semper na orde. Thank you. Masha danki.